El daf es un instrumento de percusión registrado en la historia antigua de Irán y, según las leyendas islámicas, su sonido se escuchó por primera vez en el matrimonio de Salomón y la reina de Saba. En su programa de intercambio cultural con Colombia, el gobierno de Irán trajo a nuestro país a uno de los mejores profesores de este instrumento para que enseñe sus conocimientos a jóvenes estudiantes de música. Sonidos de Persia. Más allá del sonido que emite un instrumento musical, hay un mundo lleno de historia. A través de ellos se han inmortalizado grandes episodios de amor, dolor y guerra. Desde la misma existencia del hombre, su vida ha estado acompañada de una melodía para expresar profundos sentimientos. Muchos instrumentos son tan antiguos como las primeras civilizaciones y han perdurado en el tiempo porque sus notas son irreemplazables. La historia antigua de Irán, la tierra de los persas, cuyo esplendor en la antigüedad se manifestó a todo nivel, da cuenta de un instrumento muy simple, pero con un potencial infinito para producir patrones rítmicos y sonidos complejos. Su nombre es daf. Originalmente son dos cosas, madera y piel de chivo o cordero. El daf se ha convertido en uno de los instrumentos más tradicionales del mundo árabe y está documentado en la historia islámica iraní, porque cuentan que se tocó por primera vez en el matrimonio de Salomón con Belgais, la reina de Saba. La magia del daf y su historia llegaron a Colombia para que su eco fuera escuchado y aprendido por los amantes de la música y para deleitar al público en general. Primeramente, este intercambio cultural que tenemos entre un convenio con Colombia. Eso es primer interés de la embajada. Segundo, es que conocen nuestra cultura y nuestros instrumentos musicales y conocen más nuestras tradiciones y el país. Para que el daf sonara de manera más pura, el gobierno de Irán envió especialmente a uno de los mejores intérpretes para que lo enseñara en nuestro país, el profesor Ali Nasseri. Él es empleado del gobierno, empezó a aprender esto hace casi 12 años, hace casi 9 años que está enseñando. Varios jóvenes de diferentes universidades de Colombia reciben clases del profesor Nasseri desde hace 2 meses y ya están haciendo presentaciones junto con el profesor. Yo estudio música en la Universidad Pedagógica. Se dio la oportunidad, además fue una oportunidad increíble, pues porque es un profesor que traen de Irán exclusivamente a dictar estos cursos. Además, pues el daf lo lleva a uno a conocer muchas más cosas, ¿no? De la religión, de la cultura, de la geografía. Yo soy Débora Miranda, yo soy brasileira, trabajo acá en Colombia con percusión y yo descubrí ese curso, me interesó muchísimo. Y me ha gustado y estoy persistiendo. Según el profesor Ali, tocar el daf no es complicado, es cuestión de práctica. No tiene como do, re, mi, fa, sol, la, si, tiene su especial rítmico que está escrito en 3 líneas que los muchachos aprenden ahora.
con combinación de estos tres golpes puede crear muchos tipos de rítmicos. Pese a que en la teoría suena fácil y que el instrumento es de apariencia simple, para los estudiantes no deja de ser un poco complicado. Es complejo porque es sostener el instrumento con una sola mano, esa mano también hace las veces de golpeador, la otra mano también va golpeando, entonces adecuar, digamos, los músculos a un instrumento que uno nunca ha cogido en la vida es algo complejo. Yo creo que lo más difícil es desarrollar como la agilidad en las manos, ¿no? Para adquirir velocidad. Sin embargo, todos coinciden en que aparte del conocimiento musical, este instrumento les enseña muchas cosas más. Enriquece hartísimo, uno casi que logra hablar con el instrumento y decirle a los demás compañeros lo que uno puede ser por medio del instrumento, ¿sí? A nivel de sonidos es muy rico, a nivel de gramática y a nivel de cultura, porque nosotros no conocemos la cultura que está allá del otro lado.